Nú ætlum við að tala já, hvað ég segja? Skipulag og afleiðingar. Það gott að við þurfum að breyta því. Hvernig við þurfum að skipulagja byggðin okkar í ljósi náttúruvár? Já, já. Hvað, hérna, hvar á ég að byrja? Ég bý í innri Njarðvík og ég vatnslaus. Ekkit heitt vatn hjá mér. Þannig að ég með einn rammasótt og hann dugar endar, það ekki það. Hérna eru tveir menn sem hafa verið að benda á þetta svolítið lengi, Þorvaldur Þórðarson og Páll Einarsson. Það var nú við vorum að dreifa grein eftir því sem 30 ára gömul. 30 ára, já. Já, það sem þú ert að tala um þetta. Já. Að við þurfum að hegða skipulagi út frá því hvar við búum. Já, við búum nú einu sinni í svona landi og ætlum okkur að vera þar áfram. Svo sem það nú eins gott að lifa samkvæmt því. En höfum við farið of mikið sko, á hættusvæði með byggðina? Sko, það mjög misjamt hvernig það og það í gangi svona ákveðin líka miskilningur á því hvað sé hættulegt og hvað ekki hættulegt og ég held við séum satt sé ennþá að súpa segið af því hvað síðasta öld var róleg. Já. Og þetta er bara byggt á miskilningi sko allt saman því að þetta þjóðfélag okkar núna það byggt upp á tíma þegar eldfjöllin voru nánast bara steindauð og skjálftar ekki sérlega algengir og þannig að þetta er miðbyggt 20. aldarinnar sem við erum að tala um þegar Heklugosið til dæmi stóra kemur hérna 1947 þá hafði nánast engin Íslendingu séð eldgosinu sinni. Hvað þá að menn tæki markaði þegar þeir voru að skipulegja. Það var stórt Kötlugos hérna snemma á öldinni, ekki? 1918, það var nánast síðasta gos sem nokkur maður hafði séð og það voru ekki nema fáir því að þetta sást aðeins orðla á þessu í Reykjavík en óttin við eldfjöllin var samt til staðar. Ég held að sé þannig að það voru ekki margar stúlkur skýrðar Katla á fyrir hluta síðust alltaf. Nei, það, ég held að þetta sé alveg rétt. Já, sko, og ekki eins og hekla, sko. Menn óttuðust eldfjöllin og það voru náttúrulega gamla sögur til hvað eldfjöll getur verið hræðileg og það er vissulega alveg rétt. Eldfjöll getur verið alveg skelfileg. En það er eiginlega ekki fyrir en kemur fram við 1970 og það er eiginlega 1961 sem að menn sjá fyrst svona dæmi gert íslenskt eldgos sem er öskugosið 1961 og það voru ekki verfa á sem að hefðu tækverð til þess að fara þangað að sjá það var með vetur og fáir sem sá það var síðan ekki fyrir svona surtsi það skrýtna gos kemur sem að menn sá almennt eldgos hérna, því að það blasti við svo lengi og síðan er það eiginlega ekki þá fyrir eldurinn bara með Heimeyjargosi og Heklugosi 70 og svo Kröflugosunum sem byrjuði 75 sem að við getum sagt að eldvirknin á Íslandi fer í eðlilegt horf og þannig að svo langt síðan að þetta er raunlega ógna byggð eða lífi fólks. Já, það er eiginlega ekki bara Heimaey sko sem að Heimaey kemur. En annars hefur þetta ekkert verið á þeim stað eða sko nærri byggð. Nei. En samt er það þannig að eftir Heimaey þá er líklega meir en helmingurinn af öllu húsum á Íslandi, helmingurinn af öllu skipulagi er eftir Heimaey gosið. Þannig við vorum búin að fá varúðar svona bjöllu. En þá kemur, þá er það eiginlega statistikin og tölfræðin sem að vinnur gegn sjálfur sér, sko, því að menn trúðu því og sem er alveg rétt að atburður eins og Heimaeyjargosið er alveg rosalega ólíklegur atburður. Þannig að menn gátu afgreitt það og sagt, já, þetta gerist í Heimaey, þetta gerist hvergi annars staðar og það líða kannski nokkur undra áhangtilega gerist aftur í Heimaey. Og þannig að menn gátu alveg svona með einhverjum rökum samferðsum að þetta væri kannski ekki að marka heima Ég er nýbúin að lesa mig til þarna Kópasker skjálftana 1976 það er náttúrulega ekki eldgos en það var alveg sko skelfilegi jarðskjálftar en við höldum áfram að búa þar Er það ekki svipað og gekk undir Grindavíkur
og Dalvíku skjálftin hann er náttúrulega. Já, það eru vissulega jarðskjálftar sko en þeir eru ekkert sérstaklega miklir á þessari öld. Það eru þrír stóri skjálftar á öldinni síðustu, sjö stiga skjálftar. Einna við á Rangárvöllum og svo hinir fyrir utan ströndina fyrir norðan. Og þeir allu svo sem einhver tjóni nema þessi þarna á Rangárvöllunum, hann allir talsverðu tjóni 1912. Og síðan er í raun og er ekkert voðalega mikið jarðskjálfta á þessum hefðbundu jarðskjálftasvæðum sem að það sem að þeir valda tjóni. Það að segja að við þekkjum ekki landi sem við búum í. Nei, já, ég held að það byggist nefnilega upp á landi sem er bara alltaf örfis heldur en það núna. Skipulagsfræðingin, sko, hérna núna þegar við, þetta hefur dunið yfir okkur og höfum við sko stöndust við skipulagsprófið eða er það í... Ég held að það er vóða erfitt að segja sko afi áið því einfaldasvari er að vissuleiti ekki við höfum farið of frjálslega með ýmis ákvæði sem eru í regluverkinu okkar til að mynda það ekki að byggja húsi við sprungur það eru við sjáum að það samt gert en það bannað en samt gert það gert en það að byggja svolítið vísvitandi það mjög erfitt að sprunga kom ekki ljós þegar voru að grafa grunn og svo leiði sko og þær eru kortlagðar þannig að við höfum farið svolítið frjálslega með og kannski svona væru kæri vera að þetta væri ekki svo óg sem þetta tegum sjensinn svolítið sofandi en hérna ég held að við hljótum að vera að læra hans í hratt núna og ég sko mörg af þessum byggingarsvæðin sem hafa verið á núna byggjast upp síðustu áratug á höfuðborgarsvæðinu hafa verið á skipula í sko hálfa öld eitthvað svoleiðis. Ég var að skoða núna bara í síðustu viku gamalan skipulasuppdrátt af Hafnarfirði. Já. Sem þá var unna skipula í ríkisins og með þeim þá færustu sérfræðingum á þeim tíma. Skipulagsuppdráttu gerir ráð fyrir allir þessari uppbyggingu á völlum og þetta er búið að vera mjög lengi á dagskrá. Það er stundum, tekur svolítið tíma að snúa svoleiðis, hvað að segja, rörsýni sem verður þegar þú er búin að setja markið eitthvað að svona stokka þau spil. Og Hafnfirðingar hafa þó gert það, þeir drógu til dæmis á síðasta aðalskipulag sem þeir gerðu, þá tókuður svæði af, þarna upp með, hvað heitir nú, Krýsuvíkurvegurinn, þá voru tekin svæði þar út af skipulagi, þannig að sumt hefur líka verið gert, getur við sagt, að einhverjum vitrænum hætti, En það er alltaf rosa auðvelt að sitja svona þegar eitthvað er komið í gangu svona þetta hefði aldrei átt að gera sko. Amma mín út af því að Páll nefndi hérna Heklugós 47. Amma mín bjó og afi voru bændur í Þórsadalnum og amma stóð mjög oft við stofugluggan og svona muldraði fyrir munni sem skildum gjósa í dag og hún er nefnt upplifið þetta að fjölskyldan verður svona bara flótta menn þegar þau eru nýbúin að hefja búskap út af gosinu 47. En samt heldur svo fólk áfram að jafna sér á þessu. Þú myndi eflust halda áfram að búa í hérna Njarvíkinni og vonandi verður hægt að koma einhvern veginn tryggja betur að það sem þarf að fæða þá byggð með heitu vatni, köldu vatni og rafmagni muni þola svona álag í framtíðinni. Ég ætla að þetta með sóla sem er bara á mín eigin rastu en hérna Þorvaldur sko stöndum við frammi fyrir þessu að heita á sæðin fer bara þarna og er þetta eitthvað sem var búið að vara við eða hafa menn ekki verið svolítið svoandi yfir þessu eða fyrir þessu svoandi ekki sofandi, sko það alveg augljóst að við brugumst ekki nægilega rætt við og ekki nægilega fljótt að því hún fór og það hefði verið hægt að fara í aðgerði sem hefðu allavega hérna haft minni áhrif á leysuna heldur en þetta ef mér hefðu líka verið búnir að fara að hugsa út í sem þeir eru að hugsa út í núna að vera með fleiri neina útgönguleið fyrir vatnið
og það er fram til götunum. Þannig að þess að ég hef oft komið á það, það eru fyrirbyggjandi aðgerðina og þar eru við mjög léleg. Mm. Það eru bara að segja stalvins og við fáum raun og verið fallengun þegar kemur að fyrirbyggjandi aðgerðum. En fá maður til 10 plus fyrir viðbræðið. Mm. Það eru menn að standa sér alveg æðislega vel og gera alveg ótrúlegustu hluti. Mm. Og það má ekki taka það frá þeim, sko. En við sofnum bara á verðinum. Og það getur alveg skýringi sé það að það ekki gosi nægilega mikið á 20. öldinni. En það bara líka það að við einhvern veginn bara máttum ekki vera að því að taka tillit til náttúrunar þegar við vorum að hugsa út í þessa hluti og það hættu sem að þar eru, sko. Og hérna... Það má sem dæmi að það byggir engin hús til þess að hafa í nema að sé búið að taka út lóðina og hún sé alveg, það sé engin hætt á því að hún fara á stað í einhverju skriðu eða að því að bergi róstöðut eða kemur skjálti og annað. Þetta er ekki, tíðkast ekki hér þó ég held að sé eitthvað byrja á því núna. Já, sem sýnir sem ég lanna sinn í hvað er lítið inntakinn í hvert hús fyrir rafmagn, sko. Menn að svona útiloka það alveg að verði vara hérna, rama til vara til að kynna upp hús Það nóg rama til en það bara kemst ekki kemst ekki til það er alltaf hlutinskerfið ég kemur ekki að fara að tjá mér þetta þar ég kann hún svo sem lítið Heimtögarnar eru orðna svo veikar að það þól ekki tvo opna Við alltaf megum líka alveg hugsa það sem samfélag að við erum orðin ofsalega háð ramagni og það alveg til dæmis mögulegar atbyrðir sem getur tekið út rafmagnast í langa tíma af stórum svæðum á landinu og mennur góðs í henglinu með eitthvað slíkt til dæmis eða stór svöngóðs inn á veiðvatnarsvæðinu það getur hættu örlega áhrif á virkjarnabúskapin og þetta þurfum við náttúrulega að hugsa vegna þess að ef að rafmagn bara sem dæmi, ef rafmagn fyrir að Reykjavík í 3 mánuði hugsaðu ykkur hvað að gera þetta við höfum hugsað þetta líka þess að þeir stórborgir út í heimi þetta bara raun að veru ófremdar ástand þannig að það fólk getur ekki gert neitt en því, mögulegt að verði það alltaf eitthvað, já mögulegt, það kannski ekki mikill nei, en taka smá við höfum að taka svona, hafa til hlýsjóna það kannski það flóknaði Jesus sko, áttu að taka tillitið þess sem eru 0,05% líkur á að gerist en ef það gerist að þá er það algjör dísastur 0,00005% það eru líkur sem að tryggingafélagi nota fyrir þess að meta sagt, hvað hættulegt og hvað ekki sagt, og það þegar út að þau eru ákveða hvað ætla að borga út, þá voru þau konum með 10-5 sem líkunar og þetta ættu við kannski að vera velta fyrir okkur og kannski þyrftu að fá félagssálfræðinga til þess að meta það svo, hvernig við sem hópur bregðust hvað svona vá, það er eins margir sem eru að reykja sem að vita að það óholt að þeir eru ekki samt að það munur á því að vita og vita hvort það sé hættur þetta reykja það veist ekki náttúrulega fyrir þú hættir og veist ekki hver váin fyrir þú bregst viðinni en það heldur líka vá sem að við bara bregðust ekki til Nei, og það það mjög mikilvægt að við líka upplýsum fólk áður en sagt, þegar við erum að þróa svæðið og annað, við vitum hvaða hættur gætu komið til greina það en fyrstu fólk sé upplýstu það því það eitt sem heitir ásættanleg áhætta og það misjafnt eftir einstaklingum menn keina misjafnlega umferðinni, en hvert einskipti sem sestu við bíl að tekur áhættu. Það ásættanlega áhætta í samfélaginu. En sko, fyrstu... Það getur líka ásættanlega áhætta að byggja hús þótt að fara undir raun innan 50 ára. Þú notar húsið allan tíman þáka til. En sko, fyrstu 3 gosin, þau voru mikið austar, eða nokkur austar. En núna er þetta alltaf sama stað. Hinn voru svona nokkurn veginn Já, nokkurn veginn, já, ég veit það en þau gerðu minna til sko. En er það sko, það er þá hreyfing það byrjaði þarna austar og svo komið þarna vestur í vestur átt sem svo er núna en sko er mögulegt að hreyfist meira vestur eða Ég veit það Nei. Það er ekkert að draga, sko þú getur ekki dregið ályktanar raun að vera einni tilfærslu. Nei. Við getum að sjá fleiri, sko, þannig að það er, auðvitað getur það gerst. Já. Við getum ekki útilokað það, en það er ekki, þú getur ekki fara að tala einhver svona fylgni út frá svona tveimur færslu, en
En svo er náttúrulega sem kannski getur mestu máli þarna í, sem kemur mjög vel í ljós í þessum atburðum að það sem mikilvægt þegar í sambandi við svona atburði sem geta valdið á þá það staðsetningin það aflið og það stærðin og lengdin Þetta þessi atriði sem geta mestu máli og við sjáum það núna þó svo að þessi gos sem að hafa komið upp í Grindavík að þau eru verulega minni heldur til hérna 21 og sig geldingatölu. Já. Er kannski 20. Að sem sagt að stærða hluta sé. En eyðileggingin hefur verið miklu miklu meiri. Af því þau eru nær þessu mannvirki sem skipta máli. Það skiptir líka máli að aftur sjá því strax að sko þetta ekki bara þessi punktar sem eru þar sem gosin hafa verið. Það miklu stærra svæði sem undir og búið að vera það allan tíðan frá upphafi sko. Þetta byrjaði sem sé með að kviknaði á flekaskilana þarna á svona 50 km bili strax 2020 og meðal annars var kvikusöfnun undir Krýsuvík setni hluta ársins 2020 þannig Krýsuvík og kerfið búið að vera með frá upphafi í þessu. Þannig að þetta eru flekaskilin alveg frá Kleifarvatni og alveg út undir Eldey sem að hafa verið með óvenjulega mikla virkni allan þannan tíma. Þannig að ekki kvikusöfnun líka undir í Reykjanesni? Það er voru vísbendingu, það er bara af því að þetta er alveg á ströndinni og eiginlega undan ströndinni líka þá missum við bara En það er ekki, þannig að meðan að þetta er að gera þarna, landrisið þarna við Svarsengi og þetta er að gerast og gís hérna eitt og daga að það er það getur þá verið róleg fyrir að fara ekki að gjósa austar Nei, við vitum það ekki Nei, það er, ekki, það er alls ekki kjánaleg spurning en sko þekkingin okkar og þau tæki og tól sem við höfum til þess að reyna átt og gráðu sem þau gefa okkur ákveðna vísbendinga en þeir segja okkur ekki dákveð. Það er auðvitað alltaf möguleiki, það er kannski minni líkur en það er möguleiki. Já. Það er þarna Krýsuvíku, það er eitthvað að gera þar. Ekki núna, ekki þennan mánuði. Það er kveikna á því, þannig að það muni hvað gerast. Seinni hluti ársins 2020, þá Reisland undir Móhálsson. Það er hægt á því. Og það er allir líkint á kvikusöfnum sem það var, en það byrjaði sem sé í ágúst 2020 og stóð fram á haustið og svo hætti það. Þannig að það var, og þessu fylgdu umtalsverði skjálftar, það voru gikk skjálftar svo kallar, það leifti af. Stærsti skjálftin í öllum umbrotanum varði þá, sko, út af því. Já. Það var sem sjöndu undir núpsliðarhálsi, þá kom 5,7 stiga skjálfti, sem er fram til þessari stærsti skjálfti sem hefur komið. En ef við horfum á þetta til svona lengri tíma, og að þið verum með skipulagsfræðingar það, að þessir atburður eru byrjaðir, þeir geta tekið áratugi og hérna það mun líklega gjósa á einhverjum með þessum svæðum gæti farið í hérna, hengilin, það gæti í Krýsuvík, þá gæti runnið til norður og klift af Reykjanesbrautina við getum ímynd okkur þá hvað gerist þá ef við höfum ekki Keflavíkurflugvöll í svona eðlilegum samskiptum og minna menn hafa talað hérna, varaflugvöllin í Hvassahrauni sem að menn eru ekki kannski að hugsa byggðin hefur svolítið verið að þróast í áttina hérna út með Suðurnesjum þetta eru stór borg hann að Reykjanesbær núna ef að við ættum að taka til þetta þessa væru við þá að segja heyrðu, við skulum ekki vera að byggja mikið upp í Norðlingaholti eins og ekki upp með Heiðunum við verum að byggja út með Sundunum við verum kannski frekar að horfa til þess að byggja upp í Mósinsdal og upp á Kjalarnes og við verum að finna varaflugullin einhvers stöður upp á borg á Mýrum og erum við í þeirri stöðu að bara fara stokkut upp Mér finnst svona, kannski eitt er bara hvernig höfuðborgsvæði sjálft er að takast á við kannski þann vöxt sem að vænta þar Það er eitt, hitt er kannski þessi stóra mynd Fyrri punkturinn held ég að sé ég þurfum ekki að hafa nýjar ofsalega miklar áhyggjur af lendum, það er alveg innan, eða sem sagt í kringum byggðin á höfuðborgsvæðinu voru mótu ákveðin vaxtamörk og þau rúma ansi mikla uppbyggingu á ágæti spyggingarsvæðum.
það er líka, við mögum ekki gleyma að það eru aðrar náttúruvár eins og hérna bara sem við stöndum fram við fyrir með sko vaksandi sjávarhækkun og svona tíðari veður. Veður og snjóflóð. Og svona ýmislegt annað sem við erum líka með. En sko, ég held að við þurfum ekkert að fara í eitthvað panikt ástand að nú þurfum að fara að þvælast með byggðið eitthvað langt norður úr. Hitt er svo kannski annað mál bara hvernig við erum að hugsa um sko hvernig við tryggjum betur að við getum fætt þessar byggðir okkar. Það er náttúrulega, það var bara svona kortir í neyðar ástand á Keflavíkurflugvelli þegar kalda vatnið fór. Mm. Þú rekur ekki flugvöll ef þú hefur ekki vatn, það verður mjög fljótt ófrendar ástand á öllum klósettum og slík. Mm. Við þurfum að þetta kannski að hugsa þessi kerfi á svona stærri og ég efast ekki að það sé það sem er. Við erum kannski bara svolítið upptekið núna að viðbræðinu og við erum mjög góðið því og setjum miklu ork í það. En við ættum að skoða því það minnst hvað þegar rafmagnið kemur inn í til á höfuðborgarsvæðið, það fer ég allt hérna sömu leiðina yfir Hengilinn eða ekki? Eða fram í honum? Ég, það þarf nú ekki alveg að fara með það. Jú, það er mjög stort. Mm. Við erum með línuleið, ákveðna línuleiðir. Við erum þó með, við getum sagt að hitaðsöflunin er á held ég fjórum mismunandi stöðum, eitthvað svo leið sko. En það, ég held að það þurfi að fara og álagsprófa allt þetta og skoða einhverjar, setja það í samhengi og hvort að þurfi einhvern veginn að bregðast við því og hvar mögulega næsti hérna alþjóðaflugvöllur verður. Ég held að það sé ekki óeðlilegt að það fari í einhverja skoðun sko og væri æskilegt. Já, ljus. Já, það var nú. Alls konar hugmyndi hvað það var það. Það getur kosið þar líka. Ég held að það sé bara fyrir fólk sem að hefur þekking á því sviði að ákveða hvað er öndanum best að setja flugvöllinn. Taka þá tillit til þeirra vár sem eru er í þessu landi og sjá til þess að flugvöllinn er ekki á kannski hættusvæði það sem eru svipað því sem er á Keflavíkurflugvelli. Það fara á sama tíma. Já, það er það ekki trublandi ára. Náttúrulega við getum aldrei útilokað allt en það er hægt að vera. Ef þú ert með hann í Hvassahrauni þá ertu raun og verið nákvæmlega sama hættusvæði og Keflavíkurflugvelli á. Keflavíkurflugvöllur er ekki, það er ekki, það er aldrei gosið þar. Nei, við munum ekki gjósa. Við getum mist veginn, sko. Og ekki í heimabænum mínum. Já, nú er ég ekki að hugsa með það að eitthvað gos kom og leggir allt saman í rúst. Það, sko, og það sem við erum að horfast í augu og hugsa þetta vel er að það eru innviðir sem við treystum á og líka atvinnumegi sem við treystum á sem að gætu orðið fyrir skakkaföllum og verður skakkaföllum ef að kemur til atburða ákveðnu stöðu. Og flugvöllu þarf að hafa heitt vatn og kalt vatn og það þarf að vara rafmagn og það þarf að hafa vegi þegar það keyrir í bæinn. Og það er ef að gýs norðan við Stóra Skógsfjall núna og ef gosið er nægilega stórt eða nægilega langt þá gæti hraun farið yfir Reykjanesbrautina. Og þó að ég telja ólíklegt að það gerist í þessum atburði sem núna talum, þá er ennþá möguleiki og þá er ekki þetta að keyra til Suðurnesja. Því að það keyrir engin, ekki allavega með mikla umferði gegnum Grindavík eins og það er. Nei. Og meðan að hraun er þarna í gangi þarna innum með þá er ekki verið að keyra yfir veginn. Þannig að þetta er kannski hluti sem mér finnst við þurfum að hugsa og við getum rannsakað það og við getum skoðað og við getum komið með hérna ágætis útfærslu að hvernig var hugsanlega hægt að bregðast við ef til kemur en við þurfum ekki að fara í einhverja stórkostlega aðgerðir að byggja varnargarðar í hitt og þetta núna en við þurfum að vera tilbúin og vita hvað við getum náði efni þannig að það sé stutt að fara og annað við séum virkilega tilbúin sem þess að bregðast við fljótt ef með þar og þetta eru svona kannski þá þess að fyrirbyggjandi aðgerðir sem að ég hef verið að agitera fyrir. Sem er þá að eiga hérna, efni í lagnir sem að þarf að leggja í skyndingu og jafnvel efni í varnargarða ef við þurfum að leggja þá í skyndingu. Já, já. Og svo gýs líka, sem sagt, eins og hefur sýnt sig, að við getum átt á okkur nokkuð vel á því hvar mun gjósi í framtíðinni. Það er bara, ef maður skoðum bara hérna, eldgosasögun og jarðfræðina og leggjum út frá því. Og það eru þá svæði sem eru miklu minni líkur á að gjósi á. Og ef við erum að hugsa skipulag, er þá ekki miklu nær fyrir okkur að skipulegja hlutinu, leggja leiðslur og annað, það sem að við erum virðast þeirra minni líkur á það gjósi. Nóland, það er óþörf að vera að byggja það sem er vá.
Já, ég meina þetta bara taka tillit til þess, það sem númer 1 2 3 held ég. Hvað segir Páll? Hvernig Já, sumar tegundir af þessum vám er hægt að koma í veg fyrir eða þetta fyrirbyggja sko og þannig að verði ekki neinn vá. Og eitt af því einmitt það sem hefur hrjáð okkur mest núna, það sprungur hreyfing af vá sem alveg sérstök vá fyrir utan skjálftavá og eldgosavá. Og þar ráðið einfaldar reyndar búið að finna þau fyrir löngu stendur í þegar í reglugjör að það bannað að byggja á sprungum og ef menn bara fylgja þessu En við höfum byggt á sprungum Já, já, en ef menn fylgja bara þessu í framtíðinni þá þar með búið að koma í fyrir þá vá sko. Mm. En að sumt að þessu einfald og jarðskjálftaváin íslenski verkfræðingar þeir eru bara konu býsna langt með að byggja hús sem að standast hristing í jarðskjálftum það búið setja reglur það hvernig styrkur bygginga í að vera og þetta stendur sig vel það er að segja jarðskjálftarnir 2000 2008 á Suðurlandi þar hrundi engin bygging og þar að leiðandi fórst engin því að fólk festi yfirleitt í þessum byggingum sem hrynja Þannig að þar erum við komin nokkuð langt. En í Grindavík sjáum við hús bara að klofna. Já, það út af sprungurhreyfingum, ekki út af skjálftanum. Því að skjálftanir sem þarna voru ekki sérstaklega stórir. Ég að segja það að Grindavík sé bara, hætti bara hægt að afskrifa byggðina þar að mestu hluta. Nei, alls ekki. Nei. Bara ekki að byggja sprungurum. Bara ekki byggja á sprungusagan. Taka niður þessu hús sem eru skemmt, þau liggja öll á sprungunum. Bara girða sprungurnar af, þannig að fólk sé ekki dettan tón í þetta. Og byggja á milli sprungna í staðið fyrir að byggja klófið yfir þær. Og þar með er Grindavík bara í... Hérna er ekki brist sprungurnar, ég minnskilir þetta ekki, hérna er ekki sko stækkað. Jú, það geta. Svona atbyrðu þá geta hreyfst og stækkað, en svo ef þetta fer aftur í dvala, hvenær sem það sem er, að þá getur fá ykkur að pásu frá þessu í ykkur tíma. Þessar sprungur sem þarna eru flestar gamla sprungur sem reyfast bara í hverskýtu sem eitthvað bjáttar á. Þannig að svona sundusprungið land, það er eiginlega enga líkur á því að nýjar sprungur séu að myndast. Það er frekar fátítt. Sko. Þannig ef þú ert bara á milli sprungana, þá ertu bara alveg örugur þar með þitt hús. Já, nokkurn veginn. Það miklu örugari heldur en ætla. Það er augljóslega miklu betra að gera byggja svo leys. Og sama á við Norðlingaholt til dæmis, það er á svona sprungusvæði, nákvæmlega eins sprungusvæði eins og Grindavík, nema það er Krýsuvíku kerfið. Það var nú kostningamál hérna 82. Þá tókst mönnum þetta merkilega að hérna, flokkarnir nakkrifust það og annar hópurinn sagði að þetta er allt sundur sprungi, það er ekki nokkurlega að hérna, byggja hérna, þetta er stór hættulega sprungur. Hinn sagði að þetta eru enda sprungur en það eru gamlar að þessu, það eru hreyfðu steinsinni, það eru hreyfast ekki aftur og báðum tókst að það var rámt fyrir sér. og báðum tóku þátt í að byggja síðan á sæðum. Já, þetta er alveg stór skemmtilegt dæmi í raun og öru en það hvernig við höfum í skilið náttúruvána. En hvernig er fyrir ykkur vísindamenn að lifa þessa tíma? Lært á síðt og gaman að vissu liti en náttúrulega sorglegt á eina liðina sko. Já, þetta er lærdómur, gríðarlega mikið það er enginn vafa á því það menn læra mikið Þetta var náttúrulega ekki gaman, Páll, að vera jarðfræðingur á tímum þar sem hann var í lekkert að frétta. Enda var, þá var einn jarðfræðingur og það þótt alveg nóg. En kollegar í öðru löndum, eru þeir á sambandi við ykkur mynda? Það heljarna batteri í gangi, sko, rannsóna batteri og það menna mikið náhuga á þessu, hvort sem það snýra aflögunni eða jarðskjálftunum eða sprungurhefingunum eða eldgosinu sjálfu, hraunflæði, virkni í gígum og annað, það eru svo margi þætti sem er í þessum atbyrðu sem við getum lært heilan helling á í svona tilfellum og hérna við erum náttúrulega bara ná inn í gögn og öðlast nýja skilning á virkni á margan hátt. Ég meina, Páll getur sagt kannski meira þannig var það jarðskjálftana og jarðskorpuhreyfingarnar en bara þannig við eldgosin. Þar erum við að læra mjög mikið hvernig svona eldgos geta haldið dampi og hvernig sprengi virkni, hvernig hraunflæðið og
þar fram til gott og þannig að er mjög margt nýtt sem hefur komið fram. Er það ekki líka þessi kvikugangur sem að fer eiginlega undir hérna Grindavík og afleðingar hans þessi tveir sigdalir? Þetta er eitthvað sem enginn spáði fyrir eða taldi líka? Jú, þetta gerðist líka í kröflu umbrotunum að sínum tíma fyrir 50 ára síðan. Þá voru umbrotin fyrst og hreinst af þessu tagi. Það var kvikugangar 20 sinnum sem lögðu á stað frá kröflu og fóru undir sprungu sveimana og þar eru stórkostlega hreyfingar. Þá glinnar sprungu þar. Það sem annað sem ég gerir, þá dunkar þarna á milli. Ef ég hús þarna á milli, eins og þú veist að segja að vera örugt að vera á milli í sprungana, þá get ég bara dunkað þar á 2 metra. Já, þetta gerðist aftur og aftur fyrir norðan og mikil dæmi þetta sérstaklega í Kelduhverfi og þar. Þar voru þessar leksjur lærðar en það er einhvern veginn að það hafa verið að skleimast á 50 árum. En hvar getur svona myndast? Því að ég hefum fengið hérna mikið að grindvíkingu til þess að ræða þess atburði og þeir lýsa þessu, þeir þetta förstudags eftirmiddegi þegar þetta gerist sem einhverju bara hryllilegri reynslu sko. Þeir væru í lífsættu og eruðu bara að koma sér út úr bænum. Þetta upplifðu menn í Mývatnssveitinni nokkrum sinnum sko, á kröflu umbrota árunum frá 75 til 84. Þá urðu 9 eldgos á 9 árum og 20 gangar sem séð að 9 af þeim náðu yfirborði í gosi. Stærstu gangarnir, þeim fylgdi ekki beint gos, ekki minnst húst á þeim stað. En svo stórkostlegar reyfingar sem enn má sjá. Hvar getur svona myndast? Getur svona myndast á Reykjanestá og tekið Reykjanesvirkjun? Já. Frá Krísuvík og niður á Velli? Allar jarðhita virkjarinnar eru á svona svæðum og það er náttúrulega bara eðli málsins samkvæmt. Þar er þessi áhætta tekin með vita. Ef þú rekur bara gosbeltin þá getur það gerst inn flest allra gosbelta sem við höfum. Þetta er hvað var að segja, 30% af landinu það sem að svona hluti gætu gerst. Stór hluti vissulega óbyggður. Þetta er ekki víða sem að svona getur gerst í byggð nema kannski í Grindavík. Það eru tveir þéttbýli staðar á landinu, það sem getur gosið innan bæjarmarka og það er náttúrulega Heimaey og Grindavík. Þetta er ekki nema tveir staðir sem eru svoleiðis í sveitsett. Reykjahlíðin er nú ansi nálægt Er nú utan við aðal samt beltið og nægilega til þess að það slapp til. En það fór hitaveita nokkrum sinnum. Það var kalt í húsum í Mývatnssveit nokkrum sinnum af sömu ástæðu. Og það getur orðið ansi mikið frost. En menn voru fljótur að gera við. Það tók klukkutími yfir liti. Það þurfti bara að leiðslan fór bara í sundur og þeir áttu bara stikki áttu rörbrú til þess að skeita í og voru fljótur að því mývetningar Ef við erum að tala skipulag og náttúruvá Vestmannaeyjar Hvernig er hægt að hafa skipulag í Vestmannaeyjum til þess að draga úr vá Mínu vit er eina sem það getur gert eina sem þú þarft að gera raun og veru er það að sjá til þess að þú hefur skoðað alla mögulega sviðsmyndir sem getur komið upp eins og við getum bestu getum og síðan setið þess að við getum komið Vestmannaeyjum í burtu 1, 2 og 3 það er eina viti sem er í þess og það er sko líkurnar eru sennilega mestar að gjósi þá og austanverð reyna eftir línun sem liggur gegnum Eldfell, Helgafell og Sæfellið og út í Stórhöfða ekki undir fótunum á fólki það getur svo sem gerst en það er kannski ólíklara með að við hvernig staðan er í dag en gossprunga getur náð inn í hafnaminnið hún getur eðilagt flugvöllin þetta getur gerst í einum og sama atburðinum og þá þarf að menna að hugsa hvernig þarf að koma fólk í burtu eða þetta er 5.000 manns Mér sem leikmenn hefur líka fundist bara aðdáðunast að fylgjast með vísindamönnunum að fylgjast með þessum mælingum og til að mynda þessi viðbragstími þegar Grindavík var hérna í rauninni rýmt að það hlýtur að skipta líka miklu máli að við styrkjum þessi kerfi mælingarnar og notum þessar einslöngunni til þess að vakta.
Já, og fá betri upplýsingar um hvaða viðbragstíma við höfum. Sérstaklega í mismunandi vá líka. Sko, það er ekki allir undir sömu vá líka. Nei. Þannig að við þurfum að þá þarf að hugsa líka að snjóflóðin er sama, kannski erfiðar, og menn hafa náð náttúrulega ákveðnum árangri þar. Ég þar förum við með fólk upp í fjalla að taka snið úr snjónum og mæla og styrkar og veika byggingar og við erum bara fólk að störfum í þessu. Og kannski þarf að hugsa eitthvað, eflaust er það gert, nú er ég komin út fyrir byrna. Jú, það er alltaf, en við getum gert betur. Já, ekki. Og sko, eins og ég hugsa þetta alltaf, auðvitað viljum við komast á þann stað með eldgos, að við getum spáð fyrir eldgos. Mm-hmm. Við getum sagt fyrir það, að gísa fyrir daginn klón 12. Já. Þetta er, núna eru menn konir þetta á þennan stað í veðurfræðinni. Mm-hmm. Þetta er menn eru að tala hérna fellibilið eitthvað, þá geta sagt því svona nokkuð þegar hvenær hann kemur á land og hvernig hann verður þegar hann kemur á land og þar fram til götunum. Menn byrjuð nú á veður aðtugunum í sko hérna 18. öldinni. Mm. Þá voru sett upp veðurstöðar um alla Evrópu, og 49 stöðar sem tóku hérna veðrið þrisvar á dag. Menn skráði niður hitastigið, rakastigið, skýjafarið og þar fram til götunum, úrkom og annað og hérna með það markmið í huga að geta farið að spá fyrir veður. Og hvenær tókst okkur að svona koma með nokkuð áraðlega spá varðandi veðrið? það eru alveg örgulega 200 ára úr seinna. Já, við syngjum nú stundum að veðurfræðinga ljúga, sko. Þetta er gamalt sjöfn. Haldið þá að núna var talað 30 mínútur sem var hérna talað að myndi gjósa hérna 30 mínúna og það passaði ekki núna síðast. Var ekki að segja þér eða 12 mínútur til frá því að vissa að þetta var að gerast og rýmingin byrjaði í... Það var 40 mínútur frá því að fyrsti skjálfti kom sem gaf vísbendingum að vera að byrja hérna og þangað til að gósi koma. Og þetta er eiginlega engin tími. Nei. Það er þú að segja að eftir eitthvað tíma þá gætu við verið að spá lengra fram í tíman eða er þetta atburði sem er ófyrir sjáanleir? Sko, það er, að mínum að þá eru þarna þrjár hliðar á þessu máli, að minnstakosti, sko, og eitt er það sem við tala um hér, sem er skipulag, það er bara skipulagja byggðina, þannig hún sé í sem minnstri hættu. Eitt er síðan að fylgjast með, og það er að mæla, eins og Þorvald segir, mæla og fylgjast með, reyna að skilja hvaða atburðar á sér í gangi. Og við erum komið býsna langt þar, það er að segja, við getum, já, við erum með 30 virk, eldstöðakerfi á landinu og við getum útilokað strax hérna 25 svo það eru sem cirka 5 sem við þurfum að hafa ágjör af í bili núna, en þetta breytist þetta er strax mjög stórt skref að fara átt að sjá því sko. Og síðan þarf að fylgjast með hverju af þessum virkukerfum sem eru í gangi núna og þá er líka búið að taka næsta skref sem að þannig að við þekkjum nú orðið sæmilega vel aðdraganda gosana. Það tímaskalin er sveigjanlegur og að vitum að hann er sveigjanlegur, það skiptir miklu máli. Stundum er þetta mjög stutt, við þekkjum dæmið kortir, við þekkjum dæmið núna 40 mínútur og við þekkjum líka dæmi sem voru þrjár vikur. Kortir er eiginlega engin viður, sko. Ég geti bara soðnaði í bláa lóna. Já. En svo er það þriðja hliðinamálinu sem eru vísinda rannsóknir. Það er að segja að nota þetta til þess að skilja betur hvað er í gangi og þar er komin talsvöld á veg og sérstaklega nöðsynlegt á Íslandi vegna að þessi vá hún er að mörguleiti svolítið óvenjuleg hér á landi. Við getum ekki tekið alveg orðalaust niðurstöður yngstar utan á heimi. Japan eða Hawaii eða eitthvað svoleiðis. Við þurfum að aðlaga þetta hér og við þurfum þessum að skilja íslenska virkni betur. Íslenska aðstæður og virkni og náttúruna betur. Það heita blettundi landinu og rekið og... Þetta gerur ekki öðruvísi með öflugum rannsóknum ástæðunum. Akkurat, það er það sem við langa að koma inn og við þurfum að bæði efla rannsóknum á sér svið og til þess þurfum við fleira fólk og við þurfum breiðari þekkingu, við þurfum að hugsa þetta svolítið þverfaglegt líka. Þannig að við tökum, þetta sé ekki bara eitthvað lítill hópur einangrar inn á okkur stofnun eða inn í okkur deildi í háskólanum.
Þannig að það séu jarðvísindamenn að vinna með verkfræðingum og síðan verðum við að vinna kannski með stærðfræðingum til þess að hjálpa okkur við að þróa ákveðna hluta sem tengjast tölfræðinu. Svo þurfum við líka að vera betri að eiga við fólki sem að nefndi. Já, svo er það félagsfræðilega liðin, samfélagsfræðilega liðin á þessu öllu saman sem að við þurfum að mínum að efla mjög mikið. Og þarna sé ég ekki nema tækifæri, bæði í því að auka þekkinguna, auka þess að þá líka hæfni í samfélaginu til þess að takast á við þessa hluti og hérna þannig að koma líka nýja atvinnu tækifæri og þetta er eins og hefur komið fram hjá sem sagt á pólitíska sviðinu að það var nota menntununa til útflutnings og þekkinguna og hérna þetta er eitt sviði það sem við gætum hugsanlega gert það, við gætum verið með hérna einhvers konar þerfaglegt nám í Háskóla Íslands sem að tæki tillit til allra hljóð og gæfi þá ungu fólki tæki verðis að mennta sig á þeim hluta sem það hefur mestan áhuga á. Ég meina að menn koma frá mismunandi sjónarhornum og það er sumir sem hafa áhuga á eldgosa eftirlitun, aðrir hafa meiri áhuga á jarðskjálta dæminu, svo eru kannski aðrir sem hafa meira áhuga hvernig þetta áhrif þetta hefur á samfélagið. Ja, við höfum lært þetta við leikmennirnir á að hlusta á ykkur að þið eru að tala um þetta frá ólíku sjónarhorni. Já. Við höfum lært svona að skynja blæbriðin. Þannig að þú ert á því kannski eins og Katri Jakobsdóttir, hún vildi fara að við ferum að flytja út áfalla þól þjóðarinnar. Ég heyrði ekki betur í Kastlósi. Við verðum að tala um svona skipulagsmál. Má bjóða okkur hérna varaflugvöll í Kassarunni? Ég held að það, maður getur ekki sagt bara já núna. Það er eitthvað áhættum að í gangi skilsmér, en mér finnst einhvern veginn líkurnar fyrir það svæði hljóta vera með flugvöll inn í sama kerfinu, skulum við segja. Það væri skynsanlega að vera með flugvöll sem væri þá undir öðru vákerfi ef maður mætti orða það svo. Má bjóðu ykkur lest til kefla ykkur? Já. Já, takk. Ég myndi helst verið að fá tvo einteinunga og það er varum með umferðarmiðstöð og lestastöð og hérna flugstöð bara við Straumsvíkina og það okkur til á því bylunu. Sem er meðlega með því líklegustu stöðunum það sem að raungjæti runnandi sjávar. Þú getur alltaf að fært því að það er ekki að byggja okkur það sem að raunir líklegustu það renna. Við getum sagt þeim hvað er betra að byggja eldur en annars það. En síðan er bara að vera með þetta svona, þú getur tjekkað því bara inn þarna, svo ferðu bara upp í lest, hraðlest og það komið það kannski 7-8 mínútur upp á Keflavíkurflugvöll og ferðu bara um borð í flugvél. Það þurfum ekki að vera að keyra alltaf en að veg, skiljum. Þú óttast ekki að renni hraunni yfir hennar eintýringu? Ef það gerist, þá bara sjáum við bara til þess að lestin séu ekki að ferðu. Ég er með fleiri tilbúð. Má bjóðu ykkur göng til Vestmannaeyja? Ég finnst það svolítið skrítið til hugsun, þannig að ég myndi ekki þykja þau takk. Þú myndir ekki gæra. Ég er hrættur að það er við staðins fyrir mér. Ég vil fá rannsóknirnar. Það eru bara svo kostnaðsamar. Við myndir að eyða 20 miljardum í að rannsaka þetta ef þú hefur ekki trúið. 20 miljardum, það er eyðir engu. Ég sá það eitthvað starf. Það er neyni. Ef getur rannsakað að það er miklu minna fyrir. En gera rannsóknina, skoða bara semst eitt skipti fyrir öll. Gera þá úttekt á þessu jarðlagastafla sem þarf að gera til þess að vera með þá hreinu hvort þetta sé fýsilegu möguleikið ekki. Og ef að jarðfræðin segir okkur og strúktúrin segir okkur að þetta sé ekki fýsilegu möguleiki, þá bara tökum þetta að borðinu. Þá málið útrætt búið. Ef það er físilegu möguleiki, þá myndi ég nú sennilega leggja til að menn myndi frekka sitta bara svo túpu á botnin heldur en að vera að bóra hana. Ég menna tilbúð. Það var í umræðan að koma bara núna daginn. Það var hérna, stórt elli hverfi upp á Gunnarsólma fyrir ofan hérna, byggjum. Einmitt. Ég veit ekki hvers konar hvort það sé raun þið veit ekki hvað Gunnar Sólmer það er bara hlutlust sko, mínum huga er ég hef nefnd á hann vaxtamörkin mér finnst að við hefum bara einbett okkur svolítið að uppbyggingum þar það er líka betra upp á að við hefum að nýta landi betur, það er auðveldar að flytja fólki þá með hafkamer hætti á milli nöðsynlega staða. Þannig mér finnst þetta ekki svona fyrstu hugmynd, ekki sérstaklega físilegt sko. Það er enda tengist einu, af því að við erum að tala hvert byggðin á höfuðborgarsvæðinu þetta þróast og þetta er náttúrulega, þetta er samfellt byggð
og við ættum að vera að taka samíla ákvörðun það en við gerum það ekki. Sum af þessum sveitarfélögum hafa raunverulega ekkert landrými nema á svæðum sem að þið myndu kannski telja að vera of sprungin eða of mikla líkur á sér raun. Önnur hafa nóg af landi sem fyrir utan þetta. Akkurat. Þannig að hvernig byggðin þróast á höfuðborgarsvæðinu það ekki endilega gefið að það verði í takt við vanna heldur miklu frekar bara hvaða kosti hvert sveitarfélag hefur. En það var líka horfa að þess öðruvísi, sem sagt, eða út með svæði sem er, þegar hugsan að geti reyfst eða fengið fraun eða eitthvað þess að fara þá í þar rannsóknir sem þarf, hvað eru líkundan á þessu? Og síðan geta menn, þegar komið niðurstöð, þú komið upplýsingar, þá þetta að fara að hugsa hvað er ásættanlega áhætta. Mm-hmm. Og síðan ef menn eru tilbúin að taka þá áhættu, þá finnst mér, ég vil ekki fara að segja fólki hvar það ég byggja og hvernig það ég byggja. En mér finnst að það verða að hafa allar þær upplýsingar. Hvort sem það snýra vá eða einhverjum öðrum þáttum sem tengjast því að þróa byggð að þeir sem að kaupa þarna og byggja eða alltaf lifa og svo svoðum þeir hafa alltaf þessu upplýsing að vita hvað þeir ganga og þá losnum við líka þetta element sem að kemur alltaf upp að þegar við segjum eitthvað að við sem að reyna verðfella hérna íbúðverð á ákveðnu stöðum sem er alls ekki Ég held að tvö atriði var þetta sem að svona fara aðeins fyrir sem ég allavega þyrt að tóa betur og annað er náttúrulega vassvöndin. Mm-hmm. Þannig að þetta er nálægt og er innan vassvöndasvæðis. Sem er ymmit vegna atburðana sem að nú er í gangi hugsanlegt stórvandamál í framtíðinni. Mm-hmm. Þannig að ég myndi nú ekki vilja taka neina áhættu með það, með þessu móti. Hitt atriðið er bara félagsfræðilegt, sko. Mm. Ég get ekki séð fyrir mér þarna einhver þorp af hérna, af eldra fólki þarna upp í... Já, þessum stað. Þú ert elstur okkar hérna þannig að þú ræður bara. Yeah. en Gunnarsmaður, þetta er alveg rétt sem nefndi með sveitarfélögin. Já. Það eru mörg. En það er líka, eins og í þessu tilfelli, þá er það líka bara landeigundur. Það er oft, sko, þróun á Íslandi hefur oft verið svo háð bara einstaka landeigundur sem er að nýta, já, sem sjá einhver tækifæri í landinu sínu, sko. Já, já. Þannig að þetta er, og það eru svona kraftar sem er oft svo, kannski, sem hafa haft ansi mikið það að segja hvernig svæði hafa þróa, sko. Hmm. En að því að við erum búum hérna, þú býrð út á Njarðvík og ég býr hérna bara downtown mm-hmm. og þetta er kannski svona raunverulegt vandamál á þér sem er samt að váuna, svona bara ólíklegt kannski hjá mér, en það er hérna flóttafólki frá Grindavík, mm-hmm. þetta er bara mjög raunverulegt fyrir þau. Þannig þá er rétt að spurja í lokin hérna að ég kemur svona þrautir. Hvort að Grindavík byggist eftir? Jú, talan á hana, það svona hluti að vinna allan að ég get ekki sé, bara ekki á sprungum sko það er meðan að höfnin er í gangi og þetta notana og þessi mannvirki sem þar eru í kring og þá finnst mér nú líklegt að það byggist upp bæra hana Já, og starf sem haldi áfram annað í Grindavík, en kannski byggðin þróast á annan hátt og fólk tekur meira tillitið þeirra mögulega hættu sem er þar. Svo náttúrulega þegar þessi atburður búnir, þá náttúrulega er hugsanlegt að það verði pása í ykkur aldir. Ég held að það er svo erfitt að ræða þetta akkurat meðan atburðurinn er í gangi, sko. Mm. Það held ég að sé svolítið flókið. Já. Þetta virkar ekki físilegt í augnablikinu, en það getur alveg breyst. En einhvern tíma kemur sér staða sem að Þorvaldur er að lýsa, að ég meina höfnin, ef höfnin verður það, mm-hmm. að þá er hægt að byggja upp góðan bæði þarna kring, hafa kannski útivistarsvæði þar sem að sigdalitir eru og mest er sprungið, en við hins vegar vitum ekki hvenar er hægt að segja að þessi staða sem komin upp, að það sé óvægt að mæla með því eða eitthvað. Við þurfum bara að hugsa til þess af hverju er Grindavík það sem hún er og það er náttúrulega fyrst og fremst út af fiskimiðunum og hafnleysinu að öðru leiti mm-hmm. og hún er Grindavík er í sjálfu sér þannig vel í sveitsett og þegar að því kemur sem að hlýtur nú að gera stengt tíman að virknin færist frá þessu svæði þá held ég að Grindavík sé alveg hérna vænlegur bústaður. Mm. Við meðum ekki að gleyma því heldur að höfnin er til vegna Sigdalsins. Það er mjög gamalt Sigdalur, hann var þetta náttúrulega
fyrir og hérna, það er það sem að býr til höfnina þannig að, það sem tekur það sem tekur það gefur líka Við erum alltaf lendið þessu það sem að drottin gaf og drottin tók Herðu, þá bara sláu botnin á þetta hérna, og þakkum ykkur kjærlega fyrir Þorvaldur, Hrafnkell og Páll og Sigurún, takk fyrir samfylgdina í dag Sumulegis, bróðir og ég ætla hérna að þakka öllu gestur sem hafa komið hingað að rauðaborðinu og þeim sem eru að vinna þessu þáttum með okkur að hérna, fólk hérna fyrir aftan myndavælina líka sem að, Laufey og Pétur sem að sáum útsettinguna í dag og svo eru það þið hlustendur sem að láti þetta allt saman gerast þið getur verið virkir þáttakendur í uppbyggingu samtörna með að benda vinum og vandamönum á það efni hérna sem ykkur líkar benda á að við erum á Facebook, á YouTube og erum í öllum hlaðvarsveitum við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu 89,1 og það má líka ná í þessar útvarpssendingar á spilaran bæði á netinu spilari.is og svo spilar líka app sem á maður hlaðinu í síman og þá getur hlustað á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarp til þeirra sem fá sjónvarpið sitt frá símanum, þar eru númer 5 fyrir á fjarstýringunni og vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efnið frá samstöðunni. Þeir sem að viljið leggja okkur lið geti gert áskrifendur, þá kostar 2500 krónur sem að mér sagt að sé ræpilegt. Þið farið þá inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift og geti skráð ykkur sem áskrifendur. Þið geti borga meira eða viljið og þið sem að kjósið geti látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþjóðfélagið og það alþjóðfélagið sem á og rekur samstöðun og allt sem þið sjáuð og heyrið hér í bóði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir hjálpina. Segjum þetta gott, ég þið góða helgi það sem eftir aðvinni og við sjáumst hér svo við rauðaborðið klukkan 8 annað kvöld. Takk hérna. Hvernig getum við réttlætt að 60% eblingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.